Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Dmitriy Karaçoban adına liţeyi gagauz dili üüredicisi Marina Dmitrievna Stoyka. Zaman hayır olsun sizä, Marina Dmitrievna. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi. 11-inci klasın üürenicisi İgor Kondrä. Zaman hayır olsun sizä dä, İgor. Zaman hayır olsun sizä. Çok saa olun, ani katılêrsınız büünkü bizim kolvermemizä. Hem dä 12-nci klasın üürenicisi Anna Konçacı. Zaman hayır olsun sizä dä, Anna. Çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, paalı musaafirlär, geçän cumartesi günü, nicä bileriz, Küçük ayın 22-sindä avtonomiyada gagauz dili hem literaturası regional olimpiadası geçti. Bu olimpiadaya beşinci, sekizinci hem dokuzuncu, 12-nci klasların üürenicileri katıldılar hem dä pay aldılar. Onnar yazılı testleri yaptılar hem dä komissiya azaların karşısına çıkıp gagauz dilini sözlerindä ne kadar becerikli kullanabilerlär, gösterdilär. Bu meraklı, lääzımnı, önemli hem dä pek faydalı oluşta bulundu bizim televizion grupamız da. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, angısını hazırladı benim kollegam Valentina Çoban. Ondan sora ilerledecez konumuzu. Gagauz dili hem literaturası regional olimpiadasının yortulu açılışı Komradın kultura evindä geçti. Üürenicilerin önündä söz tuttular üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva, gagauz peetçileri hem yazıcıları, ani gagauz dili ilerlesin deyni kuvet koyêrlar. İnanêrım, ani bu gün kalacek sizin aklınızda hem kalbinizdä. Dilerim pay alannara ii başarılar hem ilin yol. Siz büün gagauz dilinin yaşaması için taa bir adım atacınız. Bän bilerim, ani siz üürenärkän gagauz dilini ilerledersiniz kendinizi dä, hazırlêêrsınız kendinizi gelän yaşamaya da, ama büün siz taa bir büük adım atêrsınız. Ona görä bän hepsinizi şindidän kutlêêrım. Siz hepsiniz bizim için birincisiniz. Bunu bilin. Bizdä uşaklar pek talantlı, pek becerikli. Bizim üüredicilär pek üüsek uurda üüredicilär. Ama biz bu işi, ani koruyalım ana dilimizi, lääzım barabar, hepsi birleşip tä yapalım. Bir kişi, iki kişi yapmayacek. Salt sizdä umut. Ne bilgileriniz var, ne kuvediniz var baarmaa gagauz dili için. Büün bunu taa bir sıra yapın, da bizim gagauz dilimiz işidilsin, ötsün bütün dünneyä. Herkeziniz biler, halk o zaman diri, açan filiz sürer dili. Beşinci, sekizinci klasları arası üürenicilär için gagauz dili hem literaturası olimpiadası ikinci keret geçiriler. Bu iş Üüretim bakannıın iniţiativasına görä yapılêr. Burada çizgilerlär, ani önemni uşakları küçük yaştan gagauz dilindä lafetmää havezlendirmää hem dä yapmaa ölä, ki onnarın aralarında uygun konkurenţiya olsun. Gagauz dili hem literaturası olimpiadasında yakın 300 üürenici bütünnä avtonomiyadan pay aldı. Bän beenerim gagauz dilimi, neçinki onda lafeder mamam, bobam hem dä hepsi. Da bän bilerim, ani beni annarlar onda. Olimpiadanın açılışı çok gözäl geçti. Bän sevinerim, ani bu olimpiadaya katılêr pek çok uşak. Da ani bän dä var nicä katılayım bu olimpiadaya. Ani bän var nicä göstereyim, nesoy bän lafederim gagauz dilindä, ani bän onu bilerim hem severim benim ana dilimi. Biz hepsimiz gagauzuz, da bän sayêrım, ani bizim borcumuz o lafetmää hem bilmää bizim ana dilimizi. Diildi pek zor, bän hazırdım. Çok zaman kaybettim, ani hazırlanmaa, da bana gelmedi ölä zor. Benim bakışıma görä, bizim dilimiz en gözäl, en kaavi, en şırılı. Bän sayêrım, ani o bizä kaldı bizim dedelerimizdän, da bän sayêrım, ani biz lääzım onu ilerledelim. Üürenicilär yazılı sunuşları yaptılar. Bundan sora komissiya azaların karşısına çıkıp, gagauz dilini sözlerindä ne kadar becerikli kullanabilerlär, gösterdilär. Geçän yıl üürenicilär komissiya karşısına çıkıp, ya kendileri için, ya da bir sevgili yaratmaları için annattılar. Bu yıl diişilmeklär oldular. Hepsi katılannar ayırı-ayırı soruşlara cuvap ettilär. Hazırlanmak için vakıt verilmedi. Bu takım belli oldu, ne türlü uşaklar gagauz dilini bilerlär hem dä becerikli onu sözlerindä kullanêrlar. Arası nasıl dooru kullanêr bu dili, hem ne gözäl açıklêêr kendi fikirini ana dilindä, gagauz dilindä. Düşündük, ani üüredici dä lääzım olsun, ama hadi biz çaaralım bizim peetçileri dä, yazıcıları da, yazıcılar da bizi geeri çevirmedilär da büük bir mutluluklan pay aldılar. Bütün üreklän görerim, ani sevindilär, ani biz onnara teklif ettik. Gagauz dili hem literaturası regional olimpiadasında ilk eri alannara diplomnar hem dä para ödülleri verileceklär. İlk er için 800 ley, ikinci er için 500 hem dä üçüncü er için 300 ley. Marina Dmitrievna, hem dä sayêrım, ani dooru olacek, eer çekedärseydim programayı sizdän. Söleseniz, Dmitriy Karaçoban adına liţeyindän kaç üürenici gagauz dili hem literaturası regional olimpiadasına katıldı bu yıl? Kaç üüredici? Herbir paraleldän, herbir klaslardan deyecez, kaç klas, iki, beşinci isä, herbir paraleldän iki uşak. Üç klasıcı, üç uşak. Bizdä katıldı bir yakın bir 17 kişi katıldılar olimpiadaya. Beşinci hem dä 12-nci klaslarda. Bu yıl yakın 17 kişi, ama bıldır kaç kişi katıldı? Getirsiniz aklınıza. O, bir kişi taa zeedä, öbür yıl bizdä üç 12-nci klas vardı. Şindi bizdä iki sade var klas. İgor, nicä annaşıldı, siz dä bu yıl katıldınız himiya dersindän olimpiadasına, regional uurunda, angısı geçti bu yılda. Bölä uurda toplantılara, söleseniz, ilk sıra mı katılêrsınız? Da, bu uura katıldılar. Bän gittim ilk kerä. Çok hazırlandım bu olimpiadaya. Da göstereyim hepsini, kendi becermeklerini. Da, kendi beceriklerini. Neredän o kadar sevgi, söleyecez, himiya predmetinä? Bu bendä kendiliimdän, bän pek beenerim bu predmeti. Anna, siz dä, nicä annaşıldı, bu yıl katıldınız bu regional olimpiadasına, angısı geçti gagauz dili hem literatura, söleyecez, hep uurunda. Nasıl siz kendinizi bu yıl belli ettiniz, söleseniz? Bän pek mutluyum, ani katıldım gagauz dilindä olimpiadasına. Bän öbür yıl da gittim, kazandım üçüncü er respublika, gagauz dilindä respublikasının olimpiadasında. Bu üzdän bän bu da yıl geldim. Pek mutluyum, ani bu yıl da var neetim kolaylık. Kolaylığım gitmää. Bän zerä kazandım er, bu yıl gitti taa bir kızçaaz. Bän pek mutluyum, ani bän kaldırdım bizim liţeyimizin adını bütün Gagauziyaya. Zerä, ani bizim dä liţeyimizdä hepsi gagauz üüredicileri var. Bu hepsi çok üüredici koydular benim kendi kuvetlerini, ki bän kazanayım bu olimpiadayı. Onnar, bän pek şükür. Bän isteerim sölemää saa ol hepsi bizim üüredicilerimä, kim üüretti beni gagauz dilinä. Zerä onnar koydular pek çok kuvedini, ki bän alayım er. Yakışarsa da büün bu studiyadan açıklayasınız bu üüredicilerin adlarını hem laflarını. En ilkin bän isteerim sölemää saa ol kendi en ilk gagauz üüredici Evgeniya Nikolaevna. Sora Marina Dmitrievna Stoyko, o burada oturêr. Pek çok saa olunuz sizä dä. Siz nicä annadêrsınız urokları, bu pek, pek meraklı, pek interes. Bän pek beenärdim gagauz dilini sizä. Sizin uroklarınızda. Sizin derslerinizde. Hem çok saa ol isteerim sölemää kendi şindiki üüredicimä gagauz dilindä, angısı da beni hazırladı bu olimpiadaya, Varban Yuliya Andreevna. O da, o, var nicä sölemää, ani o topladı hepsi benim beceriklerimi bir erä. Da söledi, ani git, ani sän yapabilecän, sän gösterecän, ani gagauz dilimiz gözäl, ani bizim dä şkolamızdan var nicä ensesinnär. Ensesinnär, ölä. Ölä dä oldu. Sän birazcık dalgalanêrsın, ama yok bişey, bu normal, çünkü bu kadar geçirmişsin, bu kadar hazırlandın, şindi ensedin, seni emoţiyalar elbetki brakmêêrlar, ama bu normal. Bän sanêrım, bizim siiredicilär hepsini annadılar. Sän ne istedin sölemää büünkü gün? İgor, istedim sormaa sana deyni. Ne kadar vakıt hazırlandın himiya süreci isteersin dä olimpiadaya? Bu olimpiadaya bän hazırlandım bir ayın süresindä. Sentyabrda doyuruz. Marina Dmitrievna, var nasıl ekleyäsiniz? Buyurunuz. Uşaklar hazırlanêrlar, nicä çekeder yıl. Üüredicilär ayırêrlar, deyecez, en talantlı uşakları da savaşêrlar onnarlan işlemää. Kimsä beki olmêêr, savaşêrlar, diil bir üürenici olsun, ama taa zeedecä. Onuştan, bilmeerim himiyada, ama gagauz dilindä bilerim, zerä bütün yıl hep bir üüredicilär işleerlär, savaşêrlar. Anya o bizdä çalışkan pek uşak, da o niyetini taa görmeycän, ani o oldu, o brakılmêêr. Benim niyetimdä sade durêr göstermää, ani bizim dä şkolamızda islää üürederlär gagauz dili. Bakmayarak, ani biz Komrattan, var bir düşünmeklär, ani sade kim kasabadan, onnar taa prost lafederlär gagauzça da, bekim taa, tabii, bän istedim göstermää, ani bu diil bölä. Bän kendim kasabadan, da bän taa küçüktän üürendim gagauz dili. Ama yazmaa, okumaa, bunu, elbetki, beni üürettilär üüredicilär okulda. Da bu bän becerdim, bän becerdim göstermää, ani bu diildi caba. Da bu oldu gerçektän. Da pek saa ol isteerim sölemää hepsi benim üüredicilerimä. Bän ne isteerim sölemää, Marina Dmitrievna da, bän dä kendim Komrattanım. Bizim pek çok burada kolegalarım hep Komrattan. Elbetki, birazcık taa ileri açıkladın, ani çoyu sayêr, ani kasabada taa prost bilerlär gagauz dilini, bu diil dooru. Bu diil dooru. Her erdä, bakmadan angı yaşamak erindä, insanda varsa da haves, sevgi kendi ana dilinä, onu üürenecek, neredä dä yaşamasın. Dooru mu, Marina? Dooru, dooru. Uşakta lääzım olsun canından çekilmäk bu dilä. Hem dä aylenin dä yardımı. Evdä lafedärkän, konuşarkan gagauz dilindä, uşaklar da çekilerlär. Te ne kadar gözäl gagauz dili şindi öter, Anya, senin aazından. Bu, ani dalgalanêrsın, bırakacez bir tarafında. Sölesänä, neredän, kimdän kalma, neredän bu kadar sevgi bizim gagauz dilimizä sendä? Bendä sevgi gagauz dilimizä geldi bana taa duumaktan. Bän sanêrım, ani ölä, bendä kanımda akêr bunnar. Benim, elbetki, aylemdä hepsi gagauzlar. Babam da, mamam da. Da onnar istedilär, ki bän taa küçüktän lafedäbilerim gagauz dilimizdä. Zerä onnar bilerlär, ani bu bizim ana dilimiz, da bän lääzım göstereyim örnek başka insannara, başka uşaklara da, ani lääzım kendi ana dilimizdä lafedeyim. Bu pek önemli, zerä burada bizim halkımızın ruhumuz bizim dilimizdä. Nicä sölener, ani vatanımız nicä kök, dilimiz dä nicä yapraklar. Bundan halk düzülmäz, ki hepsi biler bunu. Bän taa küçüktän lafedärdim, pek sevärdim dilimizi. O pek yalpak, o pek gözäl. Bän açan, daje bän açan lafederim dä kendi ana dilimdä, benim sesim taa yalpak işidiler. Taa canım sansın duyulêr. Bän hepsi kendi düşünmeklerimi sade en ii konuda söleerim gagauzça, zerä o zaman benim laflarım olêr taa dooru, bän sanêrım, ölä. Yımışak, şıralı gagauz dili. Pek önemli, te Marina Dmitrievna bunu tutturacek, ne bän şindi söleyecäm, ani pek önemli, açan ana-boba küçüktän taa lafeder kendi uşaklarınnan, kendi aylesindä bizim ana dilimizdä. Çünkü uşak taa hızlı kapêr dili küçükkenä. Bän sanêrım, ani açan uşak çekeder evdä lafetmää, sora uşak başçasında, sora gider okullara ileri dooru, o taa zeedä tutêr aklısında kendi ana dilini. Da o ondan şindi isteersin, istämeersin, ondan yok nasıl, nicä sölemää, onu unutsun. kalsın, yok nasıl ondan atılsın. Neredä gitmesin, dooru mu, Marina Dmitrievna? Dooru, aslı bolu. Ölä dooru. İgor, isteerim sormaa sizä dä, neredän sizdä bu kadar sevgi bizim ana dilimizä? Çünkü geldiniz büün ölä bir anılmış üürediciylän, Marina Dmitrievna Stoykaylan. Bu kadar sevgilik ana dilimizä bendä var taa evdän. Anam, bobam çok lafeder bennän evdä gagauzça da, te çünkü bän dä severim ana dilimi. Angı erdä duudun, neredä yaşêêrsın? Bän duudum Dezgincada, orada da şindi yaşêêrım. Pek gözäl gagauz dili, bän bilerim, ani bu yaşamak erindä hep ölä öter. Marina Dmitrievna, soruşum genä sizä. Siz nicä gagauz dili hem literatura üüredicisi, söleseniz, sizin bakışınıza görä, ne uurda bu yıl gagauz dili hem literaturası regional olimpiadası geçti, bakarak, yaraştırarak başka yıllarlan, deyecez? O her yıl, deyecez, taa üüsek uura kalkınêr, genişlener, nesoysa eniliklär. Öbür yıldan te çekedildi beşinci, sekizinci klaslarda da olimpiadalar geçmää. Uşaklar da, biz dä savaşêrız uşakları üüretmää. Kim kayıl olêr, ama uşaklar, deyecez, küçük klaslarda taa korkêrlar. Beki onnar, ani yoktur bölä etapları, deyecez, geçtiydilär, korkêrlar. Ama isteerim söleyim, ani diil sade gagauz dilindä, deyecez, olimpiadada pay aldılar, ama bizim liţeydän aldılar uşaklar pay türlü predmetlerdä dä. Şindiki, deyecez, büünkü gündä bizdä var, pay aldılar 23 er, olimpiada erleri. Türlü predmetlerdä. Sade taa yok çıkışlar gagauz dilinin, informatikanın hem dä küçük klasların olimpiadasında yok. Bekleriz, bu afta taa bekleyecez çıkışları bu predmetlerdä. 23 üürenici, bravo! 20, türlü erlär, birinci dä, ikinci dä, üçüncü dä var. Türlü predmetlerdä aldılar pay uşaklar, da aldılar erleri. Bu sayı Dmitriy Karaçoban adına liţey için, bän söleyecäm, ani islää. İslää. Anna, ne lääzım yapılsın büünkü günnär, ki bizim genç olannar taa büük havezlän kendi ana dilini üürensinnär? En ilkin lääzım göstermää, ani bizim dilimiz gözäl, ama hepsi çekeder ayledän, küçüktän. Lääzım en ilkin bobalar hem dädular, babular lafetsinnär kendi uşaklarınnan. Sora, bekim, bän düşünerim, ani müdürümüz varınca açsın birkaç, bekim dä şkola, bölä, ani neredä varınca gelmää dä göstermää en ilkin kendi uurunu dilindän, bekim dä kabletmää bir sertifikat, bekim dä nicä yapılêr rumıncada, nicä yapılêr anglizçedä, türkçedä bizdä yapılêr bibliotekamızda. Bölä bir şey açmaa. Da orada da varınca parasız, bekim dä paraylan üüretmää uşakları gagauz dilimizdä. Zerä bölä, ani taa çok istesinnär üürenmää. Taa ne isteerim sölemää, ani bizim, isteerim sölemää, ani nicä yapılêr olimpiadamız gagauz dilindä. O yapılêr en taa gözäl, en farklı başka olimpiadalardan. Bän bu yıl en ilkin yaptılar açılış olimpiada gagauz dilindä. Topladılar hepsi kasabalardan, hepsi küülerdän bir uşakları biz yazardık hepsi kasabamızda, Komrat kasabasımızda. Bu olduydu ilk, bu pek gözäldi. Bu pek gururluydu. Bän sanêrım, ani açan uşaklar başka görerlär, nicä müdürü verer, açılêr olimpiada, nicä müdürümüz hepsi uşakları ödüller gagauz dili için. Taa çok canımız isteer üürenmää dilimizi, göstermää, ani biz dä becereriz lafetmää. Hepsi gençlär, bän sanêrım, bölä düşünerlär. Bu bölä isteerim sölemää, taa ne varınca sölemää, ki açılış için. Pek beendilär hepsi. Bän kiminnän geldim, kim ilkindä katıldı, hepsi küçük uşaklar, onnar gelärdilär, şaş-beş durardılar. Bu naş bölä olêr, bölä, onnar da... Konţert. Elbetki, onnar hepsi beendilär bunu. Bu pek gözäldi, pek dooru bir işti, angısını yaptılar bu yıl ilkin. İ açan onnar görerlär, ani onnarın olimpiadası bölä uurda bulunêr, onnar taa çok isteerlär işlemää, göstermää kendi bilgilerini bizim ana dilimizdä. Dooru. Dalgalandın mı sän olimpiadada? Elbetki, bän açan oturdum, dalgalandım biraz. Bän bilerim, ani bendän bekleerlär, ki bän göstereyim kendi beceriklerimi. İşlär, orada zadaniyeler, işlär orada biraz zordu. Bän hazırlanardım biraz başka kerä. Ama bän sanêrım, ani yazdım, bana niyetimdä vardı göstermää kendi bilgilerimi ana dilimizdä. Bän sanêrım, ani herbir kişi, kim biler ana dilini, lääzım koysun kendi niyetinä taa грамотно, taa dooru, taa becerikli, taa dooru lafetmää ana dilimizdä. Kendi işini nesoy not alêrsın? Bän istämeerim ileri dooru koymaa kendimä nota. İsteerim beklemää, açan olacek rezultatlar. Hep kadar sän açan annadêrsın, söleersin, yapêrsın bir iş, hep kadar sän duyêrsın, ne uurda sän onu yaptın. Herbir insan ölä, ölä mi, Marina Dmitrievna? Sän kaç nota isteersin kendinä sölemää, söleyecäm, ani kazanasın? Herbir kişi isteer kendisini üüsek uura, ama bekleyecez, dooru ani sölä, bekleyecez çıkışı. Nesoy çıkış olacek? Elbetki bekleyecez. Kaçmayacez ileri. Bu dolaştırmayacek hiç, ne bän sana şindi sordum. Senin söleyecez notanı. İnan beni. Elbetki bän isteerim en büük uur, ki açan en büük uur, o zaman da üüredicinin adı her Gagauziyada işidiler. Bän isteerim diil sade kendimä, bän isteerim kaldırmaa liţeyimi dä, üüredicimi dä. Onnar duyêrlar duygu, hatır benim için, bän dä duyêrım. Sade bu üzdän. Bekim sanêrım, ani hepsi olacek, nicä bän niyetimä koydum. Nicä niyetinä koydun, elbetki. Dalgalandın mı sän, sölä, İgor? Da, bän dalgalandım olimpiadada, çünkü ilk keret oraya gittim. Bän gördüm, ani işlär çok zordular, ama düşünüktän var nicä onnarı yapmaa. Çözmää. Çözmää. Denedin kendini bu yıl regional uurunda olimpiadada. Sölesänä, başka yıllara katılacan mı? Da, var mı havezin? Da, benim var havezim. Bän isteerim gitmää başka yıla da olimpiadaya da koymaa bizim şkolayı taa üüsek uura. Sölesänä, ne vererlär bu olimpiadalar sizä, üürenicilerä? Olimpiadaların önemlii için annatsana. Nu, olimpiadalar vererlär bizä bir büük plüs, angısı yardım edecek bizä büüdüünän, açan biz isteyecez universitetä, osa başka erä girmää. Ama en islää üürenmää erindä artık bizim üüsek okulumuz var burada Gagauziyada, Gagauziyanın baş kasabasında Komratta. En islää gelmää, da ayırmaa kendinä zanaat, üürenmää erindä, kalmaa ana-boba yanında. Sora işlemää dä burada, ölä mi, Marina Dmitrievna? Söleseniz, Marina Dmitrievna, nicä gagauz dili hem literatura ilerleer Dmitriy Karaçoban adına liţeyindä? Bizdä geçer türlü yortular. Uroklarda da savaşêrız urokları da meraklı yapmaa. Üüredicilär kullanêrlar türlü tehnologiyalar uroklarda. Ne kiyatlar var, çıkêrlar eni, deyecez, gagauz literaturasında. Bizdä biblioteka kableder. Diil çoktan gittik prezentaţiya te Todur Zadedin sözlüünä, o da bir büük iş yapılı, altı kiyat, altı tom orada. Sanêrım, bu erdä durgunmayaceklar da, taa nesoysa eniliklär bizä. Ama te anilän kayılım, ani lääzım çözsünnär ölä grupalar. Zerä pak bilerim, büüklär için, te bu gagauz dili, literatura, te var uşaklar, ani bilmeerlär, evdä lafetmeerlär. Te istärdilär deyni, o kurslarda deyni pay alsınnar, ama büüklär için sade, küçüklär için yok. Küçüklär için yok. Onuştan hem dä halis hepsinin yok parası deyni, deyecez, ödemää da üürenmää nesoysa kurslarda, beki parasız yapaceklar da, o uşaklar kim isteer, bän sayêrım, zerä orta klaslarda uşaklar, onnar şindän annêêrlar, da diil, ani zoruna analar, bobalar onnarı yazdırsınnar, ama kendiliindän gideceklär da üüreneceklär ana dilini. Bu açıktan pek islää bir soruş, bän söleyecäm, ani açıkladı büünkü kolvermemizdä onu, ani elbetki lääzım olsunnar o kurslar. Da. Bän sanêrım, siz nicä üüredicilär lääzım kaldırasınız bu soruşu. Da sanêrım, ani üüretim bakannıı işidecek sizi, da bu kursları bekim onnar kuraceklar. Pek saa olacek. Siz yakın 40 yıl, Marina Dmitrievna, çalışêrsınız, gagauz dilini ilerledersiniz. Söleseniz siz, sizdä neredän bu kadar sevgi bizim ana dilimizä? En ilktän işlärdim uşak başçasında terbiedici. Sora açıldı bizdä Komrat devlet universiteti. Geldim universitetä üürenmää. Da biz en ilk kolverim, ani çıktık bizim bu universitetin kapılarından, en ilk kolverim, 95-inci yılda kolverildik. Da gittim şkolaya işlemää. İşledim orada. Pişman olmadınız hiç mi bu yılların içindä, ani maasuz bu zanaatı ayırdınız? Pişman olmadım. Zerä hep o kadar kimsä beki istämeer üürenmää, ama var uşaklar, ani deyecez, 20 kişinin içindän beki 15-i hep o kadar tutêr aklında senin urokların. Te ne sän verersin, ne sän getirersin. Uşaa duygular ne soysa getirersin. Uşak hep tä kalêr onun üreendä. Bu 40 yılın içindä siz o kadar çok üürettiniz insan, söleyecäm, ani her erdä lafederlär gagauz dilindä sizin hatırınızlan, Marina Dmitrievna. Düşünerim, ani makar unutmadılar da lafederlär. Bu pek bir büük iş, siz yapêrsınız. Sanêrım, zerä unutmadılar. Siz yapêrsınız pek büük işi. İgor, var ölä kişilär dä, angıları isteerlär katılmaa, söleyecäm, üürenicilär, ama nesä onnarı durgudêr olimpiadalara. Te büün ne isteersin adamaa onnara, ne isteersin sölemää? Bän isteerim sölemää, diil lääzım korkmaa da, daje bişey olmarsa da, lääzım yapmaa onu bitkiyädän da, bekim bişeylär olacek. Anya, hep bu soruşu sana da vererim. Ne lääzım yapmaa büünkü gün, ki korkmamaa katılmaa, söleyecäm, regional uurunda olimpiadalara? En ilkin üürenici lääzım annasın kendi beceriklerini. Sora da pek çok işlesin. Zerä sanılêr, ani o gidärsä olimpiadaya, o biraz işledi da o buradan bitti. Yok, işlem lääzım çeketsin yıldan geeri, birkaç yıldan geeri. Bekim dä bir kimsey inanêr talantla. Bän talanta inanmêêrım, bän sade inanêrım, ani lääzım işlemää, işlemää, işlemää. Salt o zaman olacek rezultat. Dooru çıkışlar. Gitmeerlär olimpiadalara, zerä sanêrlar, ani bu zor. Elbetki, bu zor, ama bu da, bundan da taa islää, zerä ayırılêrlar en becerikli, en kaavi uşaklar. Angılar üüsek uurda varınca göstersinnär kendi becerikliini, hem nicä onnar üürendilär, hem ne koydular onun içinä üüredicilär, varınca ölä sölemää. Lääzım genä korkmamaa da göstermää kendi becerikliini. Salt o zaman varınca rezultatı görmää. Çıkış. Çıkış. Bän, siz, hepsimiz burada Gagauziyada duuduk, burada üürendik, burada çalışêrız. Maasuz lääzım bilelim kendi ana dilimizi, çünkü bizim halkımız. Bizim dilsiz yok nasıl ilerlesin. Ölä, ölä, bän kayılım sizinnän. Zerä açan bizim halkımız durêr dilimizdä. Başka halklar, bän varınca almaa, angılar yaşêêrlar, milletlär, angılar yaşêêrlar Moldovada, onnar açan görerlär, ne kadar küçük Gagauziyamız, az gagauzlar. Ama ölä girgin, ölä koparêrlar canını kendi dilini ilerletmää. İlerletmää. Kendi müdürümüz koyêr kendi niyetinä, ki uşaklarımız lafetsin bizim ana dilimizdä. Zerä bu annaşılêr, ani bu pek önemli. Bütün dünnä biler bizi, nicä küçük Gagauziyamız, ama içimizdä biz pek girgin halkımız. Neçinki ne kadar da az olmasak, bekim dä birkaç düşüner, ani bu hepsi boşuna, ama bu diil boşuna. herbir adımda biz taa ileri gideriz. Zerä bizim uşaklarımız, uşaklarımız, bekim dä şindi biz göreriz, ani birkaç insan lafetmedilär, uşaklar lafetmedilär ana dilimizdä, ama ileri dooru bizim uşaklarımız mutlak lafedeceklär ana dilimizdä. Da bu biz taa genişledik, bekim dä ileri dooru Gagauziyamız büüyecek. Bekim dä kim biler naşey olacek. Ama ne var bizdä, lääzım sade korulayım da vereyim ileri gelecek, kim duuyacek gelecek vakıtlarda. Zerä biz deyni lafedelim şindi ana dilimizdä, pek çok kan akıldı. Dedelerimiz çok öldü, ki biz şindi lafedelim ana dilimizdä. Da şindi bizim yok kararımız, yok kurumuz atılmaa bu dilindän. Zerä o kazandı pek-pek paalı. Şey, isteerim sölemää, ani bizä, bizim ana dilimiz kaldı bizim dedelerimizdän, da biz lääzım mutlaka onu koruyalım, zenginnedelim hem dä ilerledelim, ölä mi? Ölä. Zerä onnar bizä bunu prost etmeyeceklär. Bän dooru annadıysaydım. Günah kalacek bizim üstümüzdä bunu yapmasak. O kadar gençsin, o kadar derin fikirli bir uşaksın. Sanêrım, ani pek uzak gidecän bu fikirlerlän. Yuliya Andreevna onu genişleder beceriklerini. O topladı hepsi benim beceriklerimi bir erä. Bravo. Hem dä programanın sonunda, Marina Dmitrievna, sizä dä büün bir nasaat bizim genç olannara, angıları pek istämeer lafetmää kendi ana dilindä. Ne soy hem dä ne lääzım yapalım, ki meraklandırmaa bizim gençleri büünkü günnär? Ne diil lääzım utanmaa lafetmää ana dilindä. Hem dä analar da, bobalar da evdä çalışsınnar lafetmää kendi uşaklarınnan gagauzça, utanmasınnar. Zerä bizim evlatboylarımıza kalacek sade anmaklar bizim için, hem dä ana dilimiz için. Nicä deerlär dä, ne soy halk dilsiz. Dooru, dilsiz. Ya da istoriyasız. Dil, din, kultura, adetlär olmarsaydılar, bizim halkımız çalışmayacek. Olmayacek. Olmayacek halkımız, olmayacez biz dä. Bän ölä bulêrım, ölä mi, Marina Dmitrievna? Bän ne isteerim sölemää, ani bütünnä Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın uzmannarının adından biz, İgor, seni hem dä Anna kutlêêrız. Elbetki, söleyecäm, ani katıldınız bu olimpiadaya. Sanêrım, ani islää çıkışlar olaceklar. Bir ayırı saa ol Marina Dmitrievna, angısı hazırladı, söleyecäm, kendi üürenicilerini katılsınnar deyni regional uurunda. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür, hem dä erinizdä durmayın, korkmayın bişeydän. Çünkü bişey kaybetmeersiniz. Deneyip tä kendisini bir dä adam bişey kaybetmeer. Sade sora var nasıl pişman olasınız, ani denämediniz kendinizi. Zerä siz bilmeersiniz, bekim deneyip tä kendinizi, ani siz bu yoldan gideceniz. Bekim o yol açılacek sizä Allahtan, da siz o yoldan gideceniz, baalayaceniz kendi yaşamanızı. Dooru. Da gösterecez bütün dünneyä, ani gagauzların uşakları da becerer yapmaa bişey. Bekim dä, kim biler, isteeriz, bän pek isteerim bunu yapmaa. Bişey yapmaa ölä, ani olsun, başka milletlär görsünnär, ani var bölä uşak. Biz anılmışız. Biz anılmış bir gagauz var, angısı, ani var bu dünnedä Gagauziyamız, ani var bölä, bizdä dä var becerikli uşaklar. Pek isteerim bu olsun. Bravo, yanêrsın. Yanêrsın kendi halkın için, nicä Mariya Vasilyevna rahmetli Maruneviç. Sanêrım, ani üürenersiniz onun için, bilersiniz kimdi. Bu benim üüredici benim bobamın. O üüretti benim bobamı. Bobam da söleer, ani Mariya Maruneviç pek islää, pek akıllı bir üürediciydi. Gagauziyanın anasıydı o. Ölä, Allah rahmet eylesin topraacıını. Çok saa olun, taa bir şey söleyecäm. Durmayın erinizdä, sade ileri gidiniz. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programma yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Dmitriy Karaçoban adına liţeyi gagauz dili hem literatura üüredicisi Marina Dmitrievna Stoyka. Çok saa olun. 11-inci klasın üürenicisi İgor Kondra, çok saa ol sän dä, İgor, hem dä 12-nci klasın üürenicisi Anna Kaçıncı. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.